lamsagonro haina hai ko boro khi tag and entertainment YouTube channel bahai tu khazar mare ke jing shong khak khlai ro jo ta kam kru no tong nai ne tam ni ga nai di Tripura hasteni kok to maro no sung nai khang ka kai chini borok to phani kok ro no sung wan chuk ne kan ka kai chung bo jaga kuluk tong kha te chung boro thangai chobino abo ke bo sai meya tam ni ke sung kaisa bo khak te chung na har nai kan kai jeta political ni bising te sung na har nai kan ga kai bo ayang bo chini khatot tung nani grai te sung thanchani mari ni sung wan chuk ne kan kai bo arbo chung khatot tung nani grai te sung chini do pha ni kong no chung wan chuk ne kan kai bo arbo chini khatot tung nani grai te jeta प्रशासननि बिथिंथि जों वानचुग नेगा गायबो जों कुनु फाजिंथिफोरनो जों थांगै कलक साल थांनानै सिनि थांगै मानानै सिनि कुनु वानचुग मु दैनो हरमु जों नहुरिया कक खानायदि सिनि Tripura हासनि जेता अंगै तंमानि इ जरानि ककनो जों वानचुग नायगां गाय बेलाय केनो जों खा मिथिगो खा मकनानि जरा दै जों wanchugi meya amahai ijora jungno kuno phajingti pano samung tangriya mane sung je samung no sung tangna hini sung bukha to ni sung samung tangna nayo a samung no sung no derari nane mang nai tong nari chini Tripura hasteo jung sini hinani bo jugya ngai tong juni je ha tongmani jeta ADC area wo eba TTADC area wo आ जागाव जे हा चिनि 10,493 बर्ग किमिनि बिथिंगो आरो बिथिंगो चिनि 7,000 सोलायफोरनो गोबां चिनि ADC एरिया खबजागो आरो बिथिंगोनो दिनि हा सेकजाकनानि फाजिंगो एबा हा सेकजागै दङ तामखानादि ताबु जे ओ जे प्रेजेन्टनि जे कक्तमा जे कुदुं कुदुं कक्तमा अंखा जे कांचनपुर आ जागाव जे हा सेकजाकमान आरो पुलिस प्रशासन तलांगै ते DM नि थानियो बरक कायसा नोटिस रैमानि आ ककनो तै जोंतिनि सालायनाय ते आबोनि जे नोटिस मामा यागलो चिनि बुबाग्रा ताम रिएक्शन खलायगा आबनो तैबो जोंतिनि अ भिडियोनि बिसिखै सायमान लायनाय ए खाजाना मारे केजिं संदार अ भिडियोनि प्लेसिं 5000 नाय दंदि फाइदिंगे तिनि भिडियोनो चेंलाय सिनाय chini bubagra bo jo tam rai rika bo abno tei tam kok saka sung abo saiman lainai ekena di je kanchanpuro jeta ADC area abno tau borok bungni forest ni jeta andaro tongo eba abo sorkarni khas jaga hinai borok abno sheknani phasingo eba DM ni thanio a jaga no jungnango borok khulumui नरका भिडियो नुया हो नायदि इनका आ जागाव बर बेलायकिनो रिक्वेस्ट खलायो सिनि Tripura सारकनो जों अ जागा नांगौ जों अ जागा रेडि चिनि तंथायग्रै आमायके बरक सानै दं ताम निके नायदि इनका आमनि बागै ताबो जों बरकनो आगि जे रेना तांग रइपायखा ताबुक तेलिया आबो जतन खासि बायो Nini sa thaino nung sekjakai nung mojolinai taklai je ang mai borkha jotoi tin kani ni bisungo se ang khazana marikha ajago mai ang example ni bisungtui 10 bar mai bakha 10 bar mai man thani se ang borok no 7 bar na nakai ang te 3 bar se marak ble ए आमाहायनो ताबुक सिनि जों जे जागा जों ताबुक जों खा जागा हिनि सिनि जे ADC एरिया ओ से तंगै दंगो आ जागा न से जों सिनि बरक न से जों थगै रिमाया गै कुलुकलाया गै दंगो बा सिनि जागा गोबां फनो दंथुन आ सानायनो नों साबोबा आबनो तैनो तिनि सिनि बुबाग्रा तामो साका फायदि जों तिनि नायलायनाय गाइस नरक नाय दंदि ang screen ririwano yangon norok kinarok side teken norok nugi malana abono tuyi sini bubagra bo
tweet tike bo tweet khlai saka tei normal ang a notice no bo yang site to ke ready nai ra DM ni thani jeta notice remani jeta ADC area no borok sanai tongmani aboni bagai sini bubagra bo abono reaction khaika not 1 inch of land will be given in the 6 scheduled areas if you want to settle people then do so elsewhere in India the Prasa people have given enough sacrifice in sini bubagra so ikaboni bagai o jagao sini bubagra sanai mani hike yomahai je chini je 6 scheduled area je elaka tongmani a elakani ek phota phano norokno jagaria eba ek inch phano norokno jagaria ni jaga tamni kanai di je borokno tongnani bagai tongthai tongo je bharotni kunu jaga phano jeta norok tongnani bagai norok tongthai sano eba Tripura sarok gobang mano yakarkha a kok tongo ni chini bubagra sanai chin Tripura hasteni jeta ADC area tongmani a ADC area जों जे tongmani bagai sini je tongthai जों mankha jeta Bharat bai jeta India merger agreement ni yaglo apro Tripura jeta rajyo man yaglo jeta ulo abo political thungkurung betete bo saimana norokte bo sija ga a jagao jeta ADC jeta je tukha a dabi tuman yaglo jeta ADC area busuk tui ke abo bagjak nai general area busuk nai amro bepak no khakmani yaglo je 10492 বর্গ কিলো মাইল আমাইকে যেটা tongmani tinti prani jeta jaga arni bisingo chini jeta ADC area 7,000 ni slaipono gobang jeta chini jaga tongmani a jaga no phota sapono no rwya hani sini bubagra saka norok Bharat ni je jaga pono sanai tongidi chini Tripura sor bebak nu yakarei rbai khagino nei chini bubagra sanane nayo a khajana marake jingso jungbo omahaino ungnago takiridi tamni hingkakai buskangni bagai yapri sungma selane palbak saklai nung sekjaka hingkakai aro nung thajung sekjakla nini tongthai sekjaka nini gana gini ni sekjaknai haini bagai sung Tripura sa sung thancha ngidai sung je 19 fahini hinjaknarok sung palke yapri thancha ke buchawi sung agono agogoine sung choba ma khlainai ungya hingkakai borok sung teb satok pitok khlainai apo unor wan chukdi number 1 gete kaisa kok to batam kanaka sini jeta Tripura ni jeta hero hini hinjaknai jeta je sar Prasanth Kanti Tripura SDPO bini jeta posting ja agartala umani asuk sibba dugya ko ni chung kok to maw nugi mano srang sati ni bisingti sini sar ojit te purma kok duktui bo je sungka je boba hai gotiwi nini Sajwla Song bujakmani kalaikha u jeta wanjei to pharok bai sungka apro tini sar srai na jawab rekha je bini sajukma hangka ba jeta makeup artist khlaiei je phaidong pro bini bo phayung bono pick up khanga thangka gari baike ga puro kaisa u taningo je gari thutai lemani koktuba thutai lemani bisingtei a jaga ho kicha kok bangmani yagla a kok bangmani abo a jaga no alusuna khlai paikha paimani yaglo hanga kaino tei kobuni jeta toka kosomni je borok jajakliya ngai borok no bupre sopre khlaika derano thiklai bukhancho haini bagai sinisa Prasanth Kanti Tripura bobelekino kakha bini kha khamjaka jungbo kha khamoi tongo bini kapmani khorang khonaga gakai ganadi saboni ni busano burina muchum kebo muchumya ngai tamka GBO admit khlaikani saw apruo bini sajukni jeta bekreng jeta bekreng khaglapni kisa bekreng terei thangani saw gatabuk aje bekreng terei thangmani aje bunarok brok dabidari nai tabuk abono tui proshno kasnai Tripura ho tini sini sar bosho khorok nino rom khani saw roma besimiya a romjaknar brok yogi thangai
borok kaisa haina hai a akol no borok khlai gunai aboni bagui chinti pra sarak sung hojak tong thai klai chung kuno salapona sung uklok taw suludi tamni ke sung buskanga agui ma thanai chiniti pra sarak ngakai mane ati rogo ngakai ti thaya kirijak mani bagai tamni ke saimeya nini laibo bo abahai jeta goti mano ani laibo a goti mano apro sabu buchanai nengang se buchawoi palbak se khorang tise ngakai sabu buchai phainai aboni bagai chung obona saklana musungo chini youtube channel ni bisitui phari sing thancha nglai oje chobana sing ma khalainai sing buibe chatok jagiti busuk tong sinai jaga sekjagiti busuk tong sinai buini tolo sing busuk tong sinai aboni bagai uje tokma je busarok no bukrang bai phelei je koroi tong mai ki chini bubagra ama haike tong nani muchung jago pheba bubagra ni mungui kabang mana hamya salayo bubagra na khari thanga rokni salayo bubagra moro thangya nung da se wan chugi dong khaba bubagra nini bagi wan chugi dong hor sal bo nini ani bagai bo kini choba khlai do tamni bagai chungno kaham kurung tong thun chini next generation ro kaham kurung tong thun hai hinai nei kok sake kok logo gaiti ni video musakti nang ba thagiri chine dorok ok video no tomung jajagi tong kanga kai dorok like share comment line ta buli channel ko tala phai kan kai subscribe klai di khazana mare ki jing song dorok ni support na gai tong tini ni baga sukno hai hai dorok next video malai phai jotona hambai ba